ndero omoisi nayanyure, ero manyara omoisi omamiure. Rero aye mocheche. Ng'aki bono omogaka oyo Mocheche. igo otindete bono ng'aki ogocha Ntindete koga iga? ng'aki ng'aki inche ngatinda nkomotwe akanyura amaru. Yaya okare kwogera are karibu gocha. Igo nakobora iga mocheche. Ee. Naye tware konyukoma amarwa egekogera Yaya igo gwacha enchera ende eng'ao omogaka ikaranse ekerogo ekio. Ee, aiga nki kwarosirie endagera ekondura korwa mambia buna nachiete mogondo, Ee. naende mwachia mwarete ababegu bande igaa, ng'a ninche bagochaka koboria amaswali igoro ye chiombe, timanyeti gose Mosubati omwabo osoka igaa, agaakanerwa chiombe, bagocha gonsaba chiombe. Ikaransa iga omogaka ndarosie endagera iga orarie ango timanye Endagera gokwana. ogokoganya nacha kwamanya gochaka Yaya korosia nkwarora endagera. abageni bacha iga buna bantebereria mono iga otagotiga ngoroserie endagera tata noria naye korwa mambia kwarosire. Abageni baria bachicha igaa, Ee. nabairi bao bare gose mbarabwo? Yaya tiga nkoerese bono omogaka. Rara utarika iga baito. Karatiga amang'ana oriko gouta chisuguria, tari mbono okondora ochake gouta nanarire. Yaya tiga bono nkoerese. Nyakoranda mbache ane omong'ina oye. Ee mbachicha iga omogaka. Nabo bacha buya iga ee bacha iga. Ng'aki batagete. Igo bacha ng'a omwana oyo oito iga iga omomura oyo ogatwani. Ogatwani. Ogatwani nakarikorete sobo. Omwana oria konye ngogotebia nde chingencho chiaye ne chimbe chire gose tindi kogotebia. Yaya nkorakwane ore omogaka. Omwana oria nkoyo ngogotebia nde Nere okogwete chitabi gose noborimo ngokong'acha nde. Yaya onsi mbuya iga aye noyakwana igo kora. Emechando eye atagete koreta emesendo arete bono iga kende abwate arakina, ochakire korigia abanyaroka oretire emechando onya koranda. Ore tayari komenya nabana abachokoro? Yaya bono rende omogaka tiga ngotebie. Ntebie aye, Bono ntebie. rende konye nere okorire ayio. Kabana omwana katokire ense noyo mwanyabanto nabo agocha abe iga iga takoba omochokoro korirorio onga tomomura nkonyuoma arenge. Inche ndoche ng'a bokong'u mbokoba ororo, tiga achiche, omwana tiga aiborwe aretwe aiga boria arerwe. Ee, omochokoro tiga achiche Tiga nda omochie. bono kora iga, ntagete ngotome esukuru ase omoisia oyo ogatwania are gosoma, otebie omwalimu omonene principal, akoe chibesa chia omwana korwa form one mpaka class form three ase atigerete, Ong'e chibesa echi nkoenda gosomia enyaroka eyio, mokamomura oo. Nabo Korirorio ntagete iga. koratiga ng'ai kwana koigwa ebesa yarurwe esukuru ekoirana naende gocha ase omobuko oo ngate eyio Na- ekero yachia ororo nomwana ka onye otigera nchera ebesa nere ekoerera abwo. Nakorete amatemo a form four, egekogera ikomi nemo atigerete. Yaya natigaretie takora igo bono ebesa noyo yaererete nere ase atigerete. Tokore iga. Twanyorana nomogaka nyakoranda, twagamba nere ase oboagare igoro y'obogima bw'abana baito. Egento nare gogotebia naende naigure chintabu oboki, omwana oria tiga anyore omwana oyo oyo nyaroka ya oyonde nyakoranda. Ekero anyorire omwana, babeke omwana aria banya komorageria, Enyaroka gekogenda esukuru asome, gagokora esukuru achiche iga iga, ogatwana nabwate agasaiga kaye maate bamenye ororo, barete omwana omochokoro ache komenya igaa. Igo nabo twagamba igo. Igo mwagamba na nyakoranda inwe mweka abagaaka. Nabo twagamba. Korera mokungu narenge ororo rende nonya moana obo taracha iga. Mocheche, Bakungu tari inwe mogodecide igoro y'obomenyo buna abana bakomenya. Egento nare gogotebia, nyakoranda bono iga gochakera bono, nkorera yane, nkorera yao, nomong'ina oye, intwe nabairi abakong'u. Mbuya omogaka igo mwanyora nabagaka mweka, ko naintwe mware gotiga rende nindanyore korera mokungu nkwane nere nyigwe nere kerengererio akong'a ng'aki mo. Bono morache mokwane inwe mweka ntunto omanya rende eki mwagamba na okoigwana kwaino nkoroki oko. Tebango kware koba onki kware gocha gwasamia omonwa oyio ogokwana. Inche yaya iga bono ndoche yare koba igo onye nao twarenge. Ee, omogaka iga akanete ritang'ani ng'a omwana oye osarerigwe esomo, tare koancha igo iga iga atagete omwana agenderere namasomo. Na omokungu nere agachia akaanga oikorera yane. Agateba, Oyo nomochie omotaka. Ee, agateba, Iga iga yaya mwana one tagocha. Gwatebire omwana aiborwe rende aretwe aiga toche komorera. Ko omokungu rende ere atarenge oyokorera yane ere ng'aki rende, igo kware koratiga ayio mwagamba na korera mosacha, tonyora nomong'ina na inche ndaraigwe eki ebirengererio biaye bigoteba. Aye ebirengererio biao egekogera oyorikorire Momura oo, oyokonya-kwegerera, nonye nekero tokwomana naye, nere ogosoa imochaka kondicha amagoro, egere ng'akere ense, mong'ite buna motagete. Ng'aki ebirengere, omwana oyo asoke igaa gose ng'aki otagete? Gekogera intwe ntwaigwanana, bono baria nabairi baito. Koriroria omogaka tiga ndakoboria, Morakagere amang'ana ng'a omwana nare mosigo, omwana ochire nyagitari origereria iguga richibu riche igo tomanye komanya ng'a omwana nabwate omosigo. Ng'aki mokonacha egento igo motararora, igo mogwatorera enyoni riiga motararora ng'a neagachete egeswa ase iga erarerete amagena. Igo nakwo ogoteba aye tori magega y'eng'ana eye, nigo otagete ochungusie erakorwe. Ee, igo tiga toraenda aiga akoenda ararigere araringorigwa. Mocheche obochwachi obo, nkwaruga iga okagenda okanyora abana babere isiko tinkomanya oyokoete, naende gwatebire omwana agende nya chiprocess echi nobwate chibese bakogenda gokorera DNA ekero omwana oyia amanyekane ng'a onye kare morito oborito nobwa obwomomura oo gose nobwang'o. Tiga Nobwate ngoteebie iga, chibesa. Nyagitari tori korubesa bono iga engaki eye oborwaire obo bosinyete ense yonsi. Iga aria akogenda ng'a nkoringorigwa agochia aria aria nao bakomorigereria igo banyore richibu korwa ororo. Mbari gosaba besa chiagokora amang'ana ayio ogontebia omogaka nagokanirie koranche ira ng'ora naye nomogaka omonene ore. Monyorana nomogaka oria ase mwakarire ekiaino mong'ainane. Mondetere amang'ana ande amaate ayio inche naakanire, bori ndanyore omong'ina korera yane iga torakwane nere. Igo gwanchire ng'a oyio nkorera yao mogochia koumerana. Eki mogochia gokwana keraba mamincha naya twakwana, abasacha bagotisaidi gose nabang'ina bagotisaidi ense eye. Ntebie ase Tiga bono ring'ana. ngochoke iga omogaka. Nchoke. Abang'ina ntobwate ekerero giaito togochia twakwania twakwanerania abana. Na inwe mobwate ekerero kiaino giogochia mwamana chiombe. Igo kware gotiga ndanyora korera yane iga toragamba nere nyigwe richibu abwate nere korwa ime yaye, buna kwang'eresire. Nere timaeti buna aeresirwe nomogaka oye igo mbuya toranyorana inche nere togambe nyigwe richibu akong'a. Ee, gati naye gwatebire, Tiga ogende moraumerana morete richibu, lakini richibu riane, omwana oyo oyo gekoba ng'a oyoito namoete omosigo, anyore omwana, airane esukuru, omochokoro tobwaterane totuge, omwana oito bwari, nere agende esukuru asome, ache gotokonya, mambia tokomanya, nabo arabe omonyagitari. Tagotokonya amariogo twanywa togwene, inki kere oo bono? Yaya abwo mbuya omogaka inche tindakana tiga torarigererie abwo igo bori richibu ritoke igo omwana ogo egotoka ne nebwateranetie ko rirorio ntogoteba omwana anyorwe rende aretwe torere inki abana nabaito nto ntokwe ntokwanga naende ntogoitera. Ekero okorigereria Jeremia, egego ye Nyasae agoteba ng'a konyora Jeremia atarasoa ase enda ya ng'ina, Nyasae namomanyete. Iga ise konyarekana omomura oyio bw'ogatwani nere orikorire moina, Nyasae namanyete ng'a mwana ki ogotoka, nomomura ogocha gontindeka, gose nenyaroka egocha gosoka chiombe eche gokonya omochie. Nakorire amang'ana ayio aya. Omwana nomwana, abe omonyaroka, abe omomura, onsi iga abana, omwana nomwana. Genda inwe moraumerana, inche nakorire, naende buna twakora buna abagaaka, nakorire, nakire. Tiga ndarigie Kende omo- nkeiyo ndarigie naende. nyantomeri oyo iga Aye korera genda rende morigani, genda Naigwango morigani buna na agontebi nere nyantomeri. baito ng'aki bono rende abana bagatoreterera baminto. Twakorani. Baito, rioka rioka iga, mang'ana takari ense baito baminto ng'ai bono ngocha goikera omong'ina oyo Nyantomeri nere nantebie ande abere gose ere nabwate ing'ana ende.